Wakil rakyat, takui ke rakyat. Itu nan demokrasi. Oleh rakyat. Saja atau orang jadi wakil rakyat, Karajoe duduk-duduk aja di Dewan Perwakilan Rakyat untuk daerah kedua tuh. Karajoe duduk-duduk aja di Dewan Perwakilan Rakyat untuk daerah kedua. Lagi, hotel lo. Lagi. Lang. Saja atang nih. Saja atang lah menjadi wakil rakyat. Karajoe duduk-duduk aja di Dewan Perwakilan Rakyat untuk tingkat 2 tuh. Agak mengecek pakaro rakyat ini. Lebih banyak mengecek pakaro pakai dan mangke. Daripada rakyat yang diwakili. Namun samantang pun itu nalaga siatang ko setame bangang taraman dahulu. Kalau dulu bangang kau kadiri, kini bangang kau rarani. Kate jonge kalau bilo basobo atau basilitnya lalu jo orang lain. Kapatang ko? Nalalagang. Atang tapak dia. Laptop dan baru dapat dari kantor. Kasih sayang. Nentarunya pundak. Kan yang bola Sarawak lah ya. Iya. Dekasuri. Hilang dia jatuh. Seminggu sebelum tu. HP nan batinggan dia jatuh. Allah bakilo-kilo. Tak boleh bagi. HP atang nan dia sunyo 5. Si Atu be. Kini ada 2 ni lah. Rasto. 2 minggu sebelum tu. Dompet nan hilang. Sado itu hilang dek tak tinggal dia Kyoto. Lah maraja lela bana orang di kantor dan Komajila. Allah maraja lela bana maliang di kantor dan kini Majila. Allah maraja lela bana maliang di kantor dan kini Majila. Allah maraja lela bana maliang di kantor dan Majila. Allah maraja lela bana maliang di kantor dan kini Majila. Kato. Atang boleh jelas kawannya. Laptop, HP, dompet, jas dan baru dia nampak dari dompet, hilang dia Kyoto. Nyopat cah tak Kyoto dan tu, nyopat cah hilo. Nyosang ko siya. Dan ko tiga waden. Baru tu atang. Aku sampai hilang. Aku sampai hilang. Siya. Ya, Ibu. Aku sampai hilang. 30 nomorani mamalia pakai milih anggota Dewan dan terhormat ko ha. Hari jilah icak-icak berang lo. Dek Sari lain dijago dek Salpo PP. Aman. Saja sadoe indak satu jadi keamanan di kantor Dewan Tulai. Lah banyak senan hilang. Raya apa di nagari koko? Pamaliang. Hari atang. Pamaliang hari. Elok mengecek-ngecek kawan. Elok mengecek-ngecek kawan. Elok mengecek sekecek kawan. Waden ko rakyat bulu rakyat bulu rumah. Waang no mengecek ke orang banyak. Waang no mengecek ke orang banyak. Waang no mengecek ke orang banyak. Bahasa anggota DPR ko adalah wakil rakyat. Ko wakil rakyat di Maliang. Satu jilah menilainya. Kan dia itulah jilah. Kande itulah jilah. Pakowa den turi bana wa ang kamari.
Mako dan turibana wa ang kamari nak mencari solusi baacaroe supaya rakyat nan dan wakil itu tidak memanjang waden. Katotang kok kaman cari solusi iyo ndak dapat di bendo kawan. Tapi nak mesti waang karena adalah kalau waang iyo lai sabana mengkajuangan nasi payai tentulah rakyat kamang bela waang. Tapi kalau rakyat waang maliang tentulah rakyat mambaliang waang. Gawe gila. Hak rakyat apa nan waden maliang? Apa nan den maliang? Hak rakyat apa nan waden maliang? Anu atang. Soal apa nan waang maliang? Tentu waden tidak tahu. Tentu tak jaleh den ya. Soal apa nan waang maliang? Tentu waang nan tahu. Apa nan waang maliang? Gawe gila. Nan jale, rakyatlah banyak kehilangan. Dek karena itu, WM membaleng, maliang pulau apa nan waang punya. Sabantalai, kok tahu saja waang maliang haknya. Rumah rancak nan baru waang rumah rancak nan baru waang sudah tu. Rumah rancak nan baru sudah waang gue tu. Kaji maliang pulau, kaji maliang pulau tu mah. Sabantalai, kok tahu saja waang maliang haknya. Rumah rancak waang tu. Rumah rancak waang tu kaji maliangnya pulau tu mah. Rumah rancak waang nan baru sudah tu kaji maliang rakyat pulau tu mah. Bini mudo nan waang andoan bini mudo nan waang suruhan di Pulau Talenta tu ha. Bini mudo nan waang suruhan di Pulau Talenta tu ha. Bisa-bisa di maliang pulau dia rakyat. Bisa di maliang pulau tu mah. Bisa-bisa di maliangnya pulau tu mah. Jangan main-main orang maliang mah. Dan macam-macam orangnya gila. Dan macam-macam orangnya hitam. Matonya banyak. Sadoi tampak dia. Pandangaran ko sabali. Pandangaran ko ha. Sabali. Padangan tidak bisa bagai waang basi tua do. Tidak bisa bagai waang basi tua. Tidak bisa bagai waang basi tua do. Atau jila manisasi kawannya nambangang tu. Satu jila menasihati kawannya nambangang tu. Satu jila nak menasihati kawannya nambangang tu. Kalau begitu, ya dan tambah penjagaan di kantor Denko. Kalau begitu, ya dan tambah. Kalau begitu, ya dan tambah penjagaan di kantor Denko. Kalau Sapo PP agak 200 orang lain. 200. Ma boleh rakyat lah jangan jo anggota dewan. Iya Iya rakyat itu. Iya ya Iya kudu. Bisa ruang. Tora atang tarabu. Nan Sapo PP tu rakyat juo nan Sapo PP tu rakyat juo tu matang. Nan Sapo PP tu rakyat juo tu matang. Semakin dikawal dan kawan tu atau indah dikawal dan maliang tatap jalannya. Tapi kan waang lah tahu. Bahasa banyak undang-undang anti korupsi dan waang
makin banyak undang-undang anti korupsi, perda anti korupsi, kamu nanti aman pulau amal mamai pijilaya, jauh gila. Jadi menurut Waang, jadi dia yang itu adalah anggota DPR, anggota DPR. Itu yo nak jalan di jen. Yo nak jalan di jen kudo. Itu yo nak jalan di jen kudo. Kan waang sajo nama rasul saroman tu. Jangan waang sajo nama rasul saroman itu. Kan waang sajo nama rasul saroman tu. Kalau memang baik itu perasaan waang. Yo nak jalan di jen kudo. Kan waang sajo nama rasul saroman itu. Kan kok baik itu? Lo nak tahu kan waang saja nama rasul itu. Kalau memang baik itu perasaan waang, lo baik itu. Kalau itu perasaan ayo tuh mah. Kalau baik itu perasaan waang, lo ayo tuh mah. Yo bedo datang. Takui wakil rakyat, maduan rakyat yang diwakilinya orang. Itu nanti pengajian demokrasi Sultan. Itu kan pengajian demokrasi Sultan. Itu pengajian demokrasi Sultan.